want to start, I want to say thank you to my uncle Kukupa and auntie for giving us the opportunity to perform for the day of my cousin. Glory to be to God for a year he has given to my cousin, and I pray that God will give you more. Birthday. Tulou, tulou, tulou. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi talaʻofa kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, ko e māfana pē ʻi he ʻaho. Ko e finemotuʻa fakahohaʻa, ko hoku hingoa ko Mele Mahoni, lele mai mei he Falaoata, pua ko Fanongo Talanoa, pea mo e fuʻu ʻai ko Tutulu Peatau. Takai fala ki he Funga Faua, pea mo e toa ko ʻAhopanulolo. Ko ʻemau ʻi heni he ʻaho ni, tamasiʻi birthday maʻa, ko ʻemau kaungā fiefia, pea mo Sina Papa, ʻoku mau kaungā ngāue fakakaungātāmaki ʻi he Princess Court Dementia Unit. Pea neongo ʻemau masiva, neongo e kakapa e loto, ka ko ʻemau ʻi heni ko e loto lelei ʻa e ʻEiki. Ka ʻi ai ha meʻa moʻua, ʻoku ou kole atu ki heʻemau taʻahine tauʻolunga ko Sina Papa ke ke kātaki ʻo meʻa mai. Sina. ʻOku ou kole atu ki he faʻē Fāʻele. Sane, kātaki ko, ʻikai ke siʻi ʻi ai haʻamau meʻa maʻu ko e kiʻi koini ko ē ke ke kātaki mai ʻo huʻi. Pea ʻoku ou kole atu ki he kaungā ngāue ʻo Sina. Mou fakamolemole ko ʻetau fasi eni, tau kaungā fiefia ʻi he fakafiefiaʻi e ʻaho ʻo e tamasiʻi ko Mataʻu Junior. ʻOfa lahi atu. Fakamālō ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻene tauhi ʻofa ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, pea fakamālō ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke u poto au he tālunga. Te u fai pē kiʻi foʻi hiva. Kiʻi foʻi hiva naʻa ku, hangē ko e meʻa ko ē naʻa mou fanongo ki ai he ʻaho ko eni, ki he mana fakaʻofa ʻa e ʻOtua ki he fāmili ko eni. Ko mautolu, ko Sāne, ko ʻemau tuofefine toko taha pē. Pea naʻa mau toko fā tangata. Pea e tuofefine ko eni naʻe hangē ko e meʻa ʻoku mou laveʻi, naʻe nofo mali Taʻahine Tahataha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fua hono manava, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ia, ʻo ʻoange fua ki hono manava. Pea ko e meʻa ia naʻe, ʻaho ko ē naʻa ku fanongo ai ki he ʻaho ko ē naʻe tā ange ai ʻo tala mai, fakahoko mai kiate au e meʻa ko eni, naʻa ku moʻoni naʻa ku fiefia lahi ʻaupito. Naʻa ku fakamālō ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa. Tau ʻilo ko e fānau ko e meʻaʻofa ia mei he ʻOtua. Pea naʻe tuku e foʻi hiva ko eni, naʻa ku faʻo e foʻi hiva ko eni. Ko ʻeku fakaʻamu ia, Sāne pea mo Pau, ʻave ki he tamasiʻi maʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fakatatau ia ki māmani. Ko e hiva eni ʻe faʻo ki he tokotaha ko eni, pea ko ʻeku fakaʻamu ia ʻi he efiafi ko eni. Hangē ko e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he efiafi ko eni, tau ki he tamasiʻi ʻoku tau fakatātā mai ki he efiafi ko eni. Naʻa ku faʻo e kiʻi foʻi hiva ko eni, pea ko ʻeku fakaʻamu ia mei hoku loto. Ko e meʻaʻofa eni ʻa e ʻOtua maʻa kimoua. Pea ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke toe fakafoki ange pē kiate ia ke ne meʻangāueʻaki. Ka ko e kiʻi foʻi hiva ia naʻa ku faʻo. Neongo pe anga fēfē e kiʻi foʻi hiva te u hiva ai he efiafi ko eni, ka fakamālō pē ki he ʻEiki. Ko Ko e ʻuhinga ko e tāpuaki naʻa ne ʻave mei he fāmili ko eni ʻo na lave monū ai. Naʻa ku faʻu e feiva ko eni naʻe ʻikai ke faʻu ki he birthday, naʻa ku hanga ʻe au ia ʻo faʻu e feiva ko eni ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he fāmili ko eni. Pea mo e meʻa kuo na aʻusia, hangē ko e tokotaha ko eni, ʻapau, ʻoku ou tui pē ko e tokotaha ʻofa moʻoni kiate kimautolu. ʻI he anga ʻemau nofo pea naʻa mau faʻu e feiva ko eni. ʻE ʻasi e kiʻi foʻi konga naʻe pehē, ko e ʻofa, ko e fetongi ʻofa. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi koe ʻi hoʻo ʻofa. Fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē, pau. Ko e meʻa ia naʻa ku hanga ʻo faʻu e feiva ko eni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe hanga ʻo tāpuakiʻi hoʻomou kiʻi fāmili, ʻoatu hoʻomou kiʻi fānau ʻe tokotaha. Ka ko e fakaʻamu e kiʻi foʻi hiva ʻi he efiafi ko eni, ʻikai ke toe fakalōloa, toe fakafoki pē ki he ʻEiki ʻa e fuofua kiate ʻOtua maʻa kimoua. Fakamālō ki he tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Neongo pe ko e hā e tuʻunga te fai e kiʻi hiva he efiafi ko eni, kapau ʻe ʻoua atu, ʻoku ou tui pē ʻoku teʻeki ai ke u mohe ʻaneafi mo ʻanepō. Naʻa ku ʻā pō ʻā. Kapau ʻe kiʻi fehālaaki ʻeku hiva ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou tui pē ʻoku lahi pē ʻā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo tāpuakiʻi ʻe ko e ʻofa, ʻe fetongi ʻofa. Pau sita mai ʻofa. ʻIkai te u lava ʻo fakatatau ai. ʻO ʻofa ʻikai makatuʻunga. Kuo tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua. ʻIkai siʻamau meʻaʻofa ke tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua. ʻIkai siʻamau meʻaʻofa ke tāpuakiʻi koe.